Partie 4, chapitre nombre complexe. On va commencer par l'affixe d'un vecteur. Les plans complexes munis d'un repère orthonormé OUV. خذيت لهنايا un vecteur AB et un vecteur CD. نحب نعرف كيفاش باش نطلع افيكس نتاع فيكتور AB. قبل كل شيء باش نبداو بالافيكس نتاع البوان A ou l'affixe نتاع البوان B. Donc graphiquement, donc ZA elle est égale à quoi? 3 puisque on a 3 في l'abscisse et 1 في l'ordonnée, donc تولي plus I. Ou ZB elle est égale à moins 1 في l'abscisse في l'ordonnée 3, donc plus 3I. Normalement لهنايا عندي les coordonnées هما 3 و 1. في البي زاد كيف عندي les coordonnées هما moins 1 و 3. لو كان نعمل رابيل للفورمول نتاع الفاكتور AB, les composantes نقصد نتاع الفاكتور AB هما XB, donc النقطة الثانية هذه B, moins XA. Donc l'abscisse نتاع البوان B moins l'abscisse نتاع البوان A. في l'ordonnée كيف YB moins YA. معناتها هذا يتسمى les composantes نتاع الفاكتور AB. أنا نحب نخدم في الكومبلكس، ما عادش نحب نخدم بنفس الميثود هذه، ماذا بيا ميثود أخرى أسرع شوية معناتها، ومادامنا نخدمو احنا في شابيتر كومبلكس دونك خلينا نخدم بالفورمولات نتاع الكومبلكس. نقولوا l'affixe de vecteur AB. Donc l'affixe de vecteur AB شنو باش يطلع؟ بويسك عندي لهنايا l'abscisse يمثل البارتي ريال، دونك نكتب XB moins XA، والبارتي اللي في l'ordonnée YB moins YA تمثل البارتي imaginaire، دونك نعمل I fois YB moins YA égale XB moins XA plus je développe IYB moins IYA. اش رايكم نحطوا توا لهنايا l'XB معاها l'IYB، j'ai mes moins et j'ouvre la parenthèse. Donc نحط XA plus IYA. اشنو تحصلنا لهنايا؟ Donc لاحظوا مليح انه XB plus IYB c'est quoi? C'est l'affixe du point B. Donc c'est ZB هذيك. وبالنسبة l'XA plus IYA c'est l'affixe des points A, c'est-à-dire ZA. Mais là finalement هذه قلنا ZB moins ZA. Mais là comme formule عندنا l'affixe de AB elle est égale à ZB moins ZA. Alors, dorénavant, pour calculer l'affixe d'un vecteur AB, par exemple, directement, je peux utiliser cette formule ZB moins ZA. ركزوا مليح، اخترت النقطة الثانية moins النقطة الأولى، معناتها l'affixe نتاع البوان B moins l'affixe نتاع البوان A. Alors, une petite remarque بالنسبة للنوتاسيون نتاع l'affixe نتاع un vecteur. Donc, نجم نعمل affixe du vecteur AB كما نجم نعمل Z في الانديس نحط AB. دونك تنجم تستعمل لي دو نوتاسيون هذو. كيف زاد في النوتاسيون دي بوان M عندنا افيكس دي بوان M، نجم نكتب النوتاسيون هذيا كما نجم نكتب l'affixe دي بوان M de cette façon. Alors في البراتيك الحقيقة نستعملوا النوتاسيون تاع البوان هي Z انديس M، أما بالنسبة للفاكتور الأكثرية باش نستعملوا نوتاسيون افيكس نحط F دو فاكتور AB. ونرجع توا للابليكاسيون تاعنا. افيكس دو فاكتور AB elle est égale à ZB moins ZA. تبقى l'application numérique moins 1 plus 3I moins entre parenthèses 3 plus I. donc يلزمني نستعمل parenthèse لأن باش ما نغلطش خاطر راني عندي في الفورمول moins égale moins 1 plus 3I moins 3 et moins I. نجمع البارتي ريال moins 1 moins 3 تعطينا moins 4، 3i ونزيدها moins i تعطينا plus 2i. donc voilà هذا يتسمى l'affixe du vecteur AB. الا هو زاد تنجم تحب تكتب les composantes du vecteur AB. donc تنجم تحط البارتي ريال في الابسيس والبارتي imaginaire في l'ordonnée. كيف باش ناخذوا الفاكتور CD. donc نخرج ZC égale moins 2 plus I و ZD هي moins 2I.
Alors, la fixe de vecteur CD, elle est égale à ZD moins ZC. نتعدى l'application numérique, donc égale moins 2i, moins, entre parenthèses, moins 2 plus i. Donc, elle nous donne moins 2i plus 2 moins i. Donc, نكتب partie réelle قبل, donc 2 moins 3i. Voilà, donc هذه la fixe de vecteur CD. وإذا حبيت تكمل الكومبوزونت بتاع الفيكتور CD تنجم تحط البارتي ريال هي 2 دونك تحط في الابسيس 2 البارتي ايماجينير هي -3 مالا تحط في الاوردوني -3